14 июлы Цӕгат Ирыстоны бӕрӕг кӕнынц ӕппӕты кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Хетӕджы дзуары бон. Нӕ республикӕйы алы районтӕй Хетӕджы къохмӕ ӕрбамбырд уыдзысты мингай адӕймӕгтӕ, суанг ма Хуссар Ирыстонӕй дӕр. Сӕхи цӕттӕ кӕнын райдайынц дзӕвгар раздӕр, ныр дӕр афтӕ. Фӕлӕ ацы стыр бӕрӕгбоныл кӕд иууылдӕр ӕнувыд сты, уӕддӕр бирӕтӕ сбыцӕу вӕййынц, Хетӕджы дзуары бон кӕцы хуыцаубон бӕрӕг кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй. Чи йӕ фыццаг хуыцаубон бӕрӕг кӕны, чи дыккаг. Фӕткӕвӕрд скӕныны тыххӕй абон Алагиры районы ӕрбамбырд сты ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады уӕнгтӕ. Дзырдтой ӕндӕр райхалинаг фарстатыл дӕр. Цы уынаффӕтӕ рахастой, уыдонӕн ӕвдисӕн сси нӕ уацхӕссӕг Плиты Хетӕг. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн йӕхӕдӕг. Хетӕджы бон ӕгас Ирыстоны бӕрӕг кӕнынц сусӕны мӕйы, фӕлӕ кӕцы бон, ууыл адӕм дызӕрдыг кӕнынц. Ацы аз республикӕйы цӕрджытӕн се рдӕг Хетӕджы къохмӕ ӕрбамбырд уыдзӕн ӕвдӕм июлы, иннӕтӕ та дзуармӕ скувынмӕ ӕрбацӕудзысты къуыри фӕстӕ, ӕвддӕсӕмы. Ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхас-ы сӕрдар Кучиты Руслан куыд зӕгъы, бӕрӕгбон йе скондӕй раст нӕмыд кӕй не рцыд, уый тыххӕй. Дыккаг хуыцаубоны йӕ кӕндзыстӕм. Райсом чи кӕна ӕвдӕмы, уый уымӕн дӕр бар никӕй никӕмӕн. Цӕмӕ кӕнынц райсом уыдон? Алыхуызонӕй банымадтой ӕмӕ алыхуызон нымадӕй афтӕ рацыди. Ерӕй дарддӕр ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ иумӕйаг совет куы скӕнӕм, иумӕйаг къорд, уӕд ӕвӕццӕгӕн уыдон уынаффӕ кӕндзысты дарддӕр. Ӕмбырды архайджыты снысан кодтой ахсджиаг фарстатӕ. Сӕ аиуварс кӕныныл цавӕр мадзӕлттӕ скӕнӕн ис, уый фӕдыл уынаффӕтӕ рахастой. Зӕгъӕм, ӕркӕсинаг у кувӕндӕтты хъуыддаг. Куыд Хетӕджы, афтӕ ма ӕндӕр дзуӕртты бынӕттӕн дзуапп дӕттынц алыхуызон ӕхсӕнадон къордтӕ. Ӕмӕ кӕд домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц, уӕддӕр сӕ къухты кӕй сты, уымӕй ӕхсӕнадон кусджытӕ разы не сты. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ дзуӕрттӕ иууылдӕр хъуамӕ уой ӕппӕтадӕмон, иумӕ сӕм куы кӕсой, уӕд хуыздӕр у, зӕгъгӕ. Йӕ сӕйрагдӕр хъуыды у, кувӕндӕттӕ адӕмон сты, адӕмӕн иумӕйаг сты, ӕмӕ сӕ фӕстӕмӕ адӕмы бар бакӕнӕм, уый уыд, цӕмӕй ӕвзарой кувӕг лӕггадгӕнджытӕ, дзуарӕн лӕггадгӕнджытӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ алы хъӕуӕй дӕр мӕнӕ сӕ алыфарс чи ус хъӕутӕй. Стӕй уыдон дзуапп дӕттой, ӕвӕццӕгӕн, цы хардз кӕнынц, кӕдӕм цы исынц, уыдӕттыл хъуамӕ дзуапп дӕттой. Мах нӕхимӕ уынаффӕгӕнӕны хӕстӕ нӕ исӕм, стӕй ӕз бирӕ хатты загътон, цалынмӕ хом кусӕм ӕмӕ уыцы хцау мах не нгуылдз дӕр хӕстӕг нӕ бакӕндзыстӕм, стӕй дзы иунӕг сом дӕр стыр ныхасмӕ никуы бацӕудзӕн. Хетӕджы дзуар ныртӕккӕ ис ӕхсӕнадон организацийы бӕрны, йӕ ном Алагиры районы дзӕурттӕ. Уый дӕсазмӕ йӕхимӕ райста Хетӕджы къохмӕ кӕсыны хӕстӕ. Цы бӕрӕгбон ӕрхӕццӕ кӕны, уый фӕткмӕ гӕсгӕ куыд бӕрӕг кӕнын хъӕуы, уый дӕр ахсджиаг фарста у. Зӕгъӕм, адӕм дзуармӕ карст нозт кӕй хӕссынц, уый, уӕдӕ дзы Уастырджимӕ дӕр скувынц. Фӕлӕ йӕ уаг сывӕрын, ӕгъдау сывӕрын, уый та, ӕвӕццӕгӕн, не ппӕты хӕс дӕр у, ӕмӕ мах дӕр-иу архайӕм, адӕммӕ сидӕм, цӕмӕй не вварс ӕрлӕууой ӕмӕ иумӕ, иумӕйаг зондӕй, иумӕйаг уынаффӕйӕ сывӕрӕм фӕстӕмӕ нӕ кувӕндӕтты куыст ирон ӕгъдауы бындурыл. Цӕгат Ирыстоны Хетӕджы дзуары бӕрӕгбон ӕппӕты ахсджиагдӕртӕй иу у. Уый тыххӕй хъӕуы ӕдасдзинады ӕмбӕлгӕ домӕнтӕ дӕр сӕххӕст кӕнын. Уымӕ дӕр бӕрнон архайджытӕ се ргом аздӕхтой. Кувӕндоны бӕрӕгбоны мадзӕлттӕм лӕмбынӕг цӕст дардзысты барадхъахъхъӕнджытӕ. Ӕмӕ кӕд Хетӕджы бон иумӕйаг фӕткыл ӕрвитӕн нырма нӕй, уӕддӕр ыл кусын хъӕуы. Плиты Хетӕг, Тебиаты Аслан, ахӕм хабӕрттӕ.